Croeso i Pethau Pawb, a ni wedi cael ymuno heddi gan Angharad sy'n dod o Benthyg. Mae'n newydd i'r jobyn a ni jyst yn mynd i ffindo bas, tyma bach o beth i ti'n neud a fel mae Benthyg yn gallu helpu ni. Iawn. So hwnna'n iawn. Diolch am y croeso, Helen. Iawn. So, Angharad fi ydy swyddog datblygu cymunedol gogledd a rhai gorllewin i Benthyg Cymru. So Benthyg Cymru ydy'r mudiad fatha umbrella sy'n edrych ar ôl gyda'r llyfrgelloedd pethau yng Nghymru. So mae 35 dyn ni ar y funud a tyfu. Fi wedi dod yma heddi jyst i weld chi, cos I wedi bod yma blaen. Gret. Ie. Dangos chi'n bwyty. Ie. Dyna cael look mas y banc. Ni jyst wedi cael grant o cyngor Sir Caerfyrddin i cael sialfod newydd a stoc newydd. So mae hwn yn mynd i troi mewn i stafell i plant. A mae hwn i gyd mynd i symud, ni'n mynd i peinto fe, rhoi carped newydd lawr a rhoi fel play area bach i nhw a cael ei cwtch. So i plant, a os mae rhywun moyn dod i eistedd yma, jyst rwle dawel i chilo mas, jyst cael chat, achos mae lot o bobl yn dod yn just chat. Ond fan hyn, Wel, llwyth o stwff o, da chi. mae'n loads yn ei, sio gymaint, ond ni'n mynd i cael sialfod newydd dros y lle i gyd. Bydd popeth off y llawr, so bydd e'n saff, a wedyn mae'r public allu dod mewn wedyn i gweld. Os maen nhw ddim moyn mynd trwy'r lend engine, a maen nhw'n gweld beth sydd yn ni, maen nhw'n gallu dod mewn fan hyn wedyn yn saff. Sut chi'n fynd o lend engine? Ydy hwnna'n gweithio mas o chi? Mae'n eitha dda, ond beth i ni'n ffindo, mae lot o pobl yn Llandyfri yn henoed. So mae rhaid i ni dangos i nhw ffordd i gweithio'r system. So na pam nhw'n dod mewn, ni'n neud e i nhw. A sut ych chi'n dibynnu ar cael pobl drwy drws? Mae Facebook page o'r enw Love Llandyfri, mae pawb yn lleol yn dilyn e, mae fel gossip pages, mae pawb yn gwybod beth sy'n mlaen achos o Love Llandyfri. A mae'r post hefyd yn ei sy'n lleol. Post yw fel magazine bach sy'n cael ei printo jyst lan yr ewl, a mae'n dod mas bob mis a jyst yn cyfro pethau lleol, pethau sy'n mynd mlaen, busnesu, os mae events neu rhywbeth mlaen, a mae pawb yn cael ei trwy'r drws bob mis. A ni'n hysbysu mewn yna fe, a ni'n rhoi storiau mewn hefyd. Ond word of mouth yw e, lot o word of mouth. So chi'n hapus gyda'r ffordd mae'n mynd a mae'n tyfu neis? Mae'n tyfu neis, lo bach, ond lle bach yw'n Llanymddyfri. Ni wedi cael accepto fel rhan o'r cymuned yma, a mae lot o pobl jyst yn gael mewn i cael chat. Beth sy'n boblogaidd ych chi? Wheelchairs, yw'r mwyaf poblogaidd. Carpet cleaners, wastad yn y mas bob wythnos. Ni jyst wedi cael bike newydd. Ni yn dechrau pob yn Llandailo, lle ni'n mynd i bod yn mynthig mas bike sy'n mynd ar y path newydd yn mynd o Llandailo Cyfyrddin. So ni wedi cael y bike gynta. Drills, pethau plant sy'n mynd mas lot, achos mae'r llyfrgell bach special plant yn yma. Ydy chi'n chargio efo pethau plant? Na, mae hwnna gyd yn dyn. Ie, Bethesda neu rhywbeth. O'n i wedi casglu suggestions o pobl sy'n dod mewn o beth o'n nhw eisiau ar un o'r pethau platform ladder, so ni jyst wedi cael un delifro heddi, a bydd hwnna'n mynd mas ar y wefan heno, a bydd pobl yn gallu menthyg efori. Brilliant. Yes, brilliant. So mae hwnna'n god, mae'r cymuned ydy'r cymryd rhan yn... Ie, a ni'n clywed beth maen nhw'n gweud, a maen nhw'n rhoi suggestions i trwy'r amser. Ti wedi bod rownd rhai'r llyfrgell arall, beth yw'r problemau maen nhw'n cael? Ti'n ffindo? Y prif broblem yw ffindo amser i allu wneud yr hysbysebu ar social media neu fe bynnag. Achos maen nhw'n gwneud gymaint o jobs eraill anyway. Achos mae'n gwneud post ar cyfryngau cymdeithasol, un sy'n denu ddwyieithog, mae'n cymryd amser a really ti eisiau bod yn un consistently. So just y capacity i wneud na, ond actually mae'r elfen yna mor bwysig i longevity y llyfrgell. Ond mae'r day-to-day running o'r llyfrgell yn bwysig, so hwnna yw e. A ffindo digon o wirfoddolwyr i helpu. Mae lot o nhw efo staff, aelod o staff, rhan amser neu llawn amser yn rhedeg a... Ond falle bod angen just extra pair of hands. Mae eisiau mwy o volunteers arno ni, na beth sy'n eisiau. Achos mae dyn ni rei sy'n gweithio mewn rhan amser, ond mae fe ddim yn gallu gwneud popeth, a fi'n useless am fixo drills a popeth sy'n dod nôl. So ni eisiau pobl sy'n gallu dod mewn a bod yn practical a wneud pethau hefyd. Wel achos ti angen rhai skilled volunteers yn dweud, ond wedyn pobl sy'n gallu defnyddio, sy'n digitally literate i ddefnyddio lend engine. Na fe. Mae'n job. Ond dangos nhw. Ffordd i wneud e. Felly roi sgiliau newydd i nhw hefyd. Exactly. Mae hwnna bod nhw'n gallu cael pat testing certificate. So mae'n werth wneud. Yndi. A mae tyma bach arian dyn ni roi training i pobl hefyd, so mae werth i nhw sy'n o lan.